Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya kita dapat meneruskan lagi pelajaran Al-Asma'ul Husna, nama Allah yang ke-39 menurut urutan dalam kitab ini, yakni nama Allah Al-Jamil. Al-Jamil, yang maha indah, yang maha cantik. Sungguh banyak faedah dan hikmah mengetahui nama Allah Al-Jamil. Sebab kecantikan Allah, keindahan Allah meliputi segala aspek, segala sudut. Sehingga ia akan menimbulkan rasa cinta, sayang kita kepada Allah. Bila mengetahui secara detail dan terperinci nama Allah Al-Jamil, akan membuat kita mencintai Allah melebihi dari segala-galanya. Selain kecantikan dan keindahannya meliputi segala-galanya, juga keindahannya tidak berakhir. Sebagaimana berakhirnya keindahan, kecantikan makhluk. Baik. Sila ikuti penjelasannya selama 1 jam. Berikut yang insya-Allah apabila kita ikuti ceramah lebih kurang 1 jam ini dengan tekun, ia akan membuahkan hasil, natijah, result yang positif ke dalam diri kita. Okey, pertama sekali, untuk membina keyakinan hati, pertama-tama kita mesti ada dalil, bukti bahwa Allah itu memang mempunyai nama Al-Jamil. Yang kedua, kita mesti faham makna Al-Jamil. Yang ketiga, kita boleh memohon kepada Allah dengan menyebut nama tersebut.
sama ada doaul masalah, doa sambil meminta, atau doaul ibadah, yang dengan memahami makna al-jamil membuat ibadat kita menjadi lebih sempurna. Pertama, tentang hujah atau dalil. Allah Subhanahu wa taala melalui lisan rasulnya dalam hadis yang sahih riwayat Imam Muslim dan Imam At-Tirmizi, baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda tentang nama Allah Al-Jamil. Hadis daripada Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu. Kata beliau, sesungguhnya Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "La yadkhulul jannah man kana fi qalbihi mithqalu dzarratin min kibr." Qala rajulun, "Inna ar-rajula yuhibbu an yakuna thawbuhu hasanan wa na'luhu hasanan." Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, "Inna Allaha jamilun yuhibbul jamal. Al-kibru batrul haqqi wa amsun nas." Rawahu Muslim wa Tirmizi. Coba dengar baik-baik terjemahan hadis. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, tidak masuk syurga sesiapa yang terdapat di dalam hatinya sifat takabur, sombong, walau satu zarrah, walau sebesar atom. Jika takabur ada dalam jiwa seseorang, dia tidak akan masuk syurga. Lalu seorang sahabat bertanya, "Ya Rasulullah, apa pendapat Tuhan? Jika seseorang bila berpakaian, dia berpakaian cantik, indah, bila dia memakai sepatu juga cantik, indah, maksudnya apakah itu juga takabur?" Coba dengar apa jawaban Nabi. "Innallaha jamilun yuhibbul jamal." Sesungguhnya Allah itu cantik, indah, dan Allah suka kepada yang cantik dan indah. Adapun takabur yang aku maksudkan, al-kibru batrul haq. Takabur yang aku maksudkan, walau dalam hatimu ada sebesar zarah takabur, takabur yang aku maksudkan itu menolak kebenaran. Batrul haq. Dan yang kedua, takabur yang aku maksudkan, ghamsun nas. Suka menghina dan merendah-rendahkan manusia lain. Hadis sahih riwayat Imam Muslim dan Imam At-Tirmizi. Ustaz ulang sekali lagi terjemahan hadis. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, tidak akan masuk syurga orang yang jika di dalam hatinya ada sifat takabur walau sebesar zarrah, sebesar atom. Atom itu lebih kecil dari debu. Terhadap kenyataan baginda itu membuat sahabat Nabi heran sambil bertanya, "Bagaimana pendapat Tuhan, ya Rasulullah? Bila orang itu jika berpakaian, dia berpakaian cantik, indah, smart. Bila dia memakai sepatu,
cantik, mengkilat. Apakah itu juga termasuk takabur ya Rasulullah? Nabi jawab, tidak. Yang aku maksud takabur ialah pertama, menolak kebenaran, yang kedua, suka merendah-rendahkan orang lain. Okey. Berdasarkan hadis sahih ini, kita akan urai insya-Allah dengan panjang lebar supaya dengan mengetahui makna takabur yang sebenar membuat kita tak akan jadi orang yang sombong. Tak akan jadi orang yang takabur. Takabur menurut Nabi sallallahu alaihi wasallam menurut Nabi takabur itu ada dua. Pertama, menolak kebenaran. Yang kedua, suka merendah-rendahkan orang lain. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati. Takabur dalam istilah kita orang Nusantara. Kita orang Nusantara selalu mengartikan takabur itu suka menghina orang lain. Mentang-mentang pangkatnya tinggi, menghina orang bawahan. Mentang-mentang dia orang yang kaya, menghina orang yang miskin. Mentang-mentang dia ada gelaran Tun, Datuk Seri, Datin Seri, Datuk, Tun dan lain-lain, menghina orang yang tidak ada gelaran. Mentang-mentang ada MA, ada PhD, menghina orang yang tidak ada PhD, tidak ada MA. Mentang-mentang pernah sekolah tinggi di universiti, menghina orang-orang yang tidak pergi ke universiti. Mentang-mentang cantik, handsome, menghina orang-orang yang tidak cantik atau orang yang tidak handsome. Biasanya maksud takabur itu dari kalangan kita hanya itu. Takabur mentang-mentang banyak ilmu, menghina kepada orang awam yang tidak ada ilmu. Takabur di kalangan masyarakat kita biasanya dengan makna itu. Tapi hadirin dan hadirat serta para pemirsa, menurut Nabi sallallahu alaihi wasallam, betul itu adalah takabur, tapi itu takabur yang kedua. Itu takabur yang kedua. Takabur yang sebenar-benar takabur, sombong dengan sebenar-benar makna sombong adalah menolak kebenaran. Untuk mengetahui menolak kebenaran itu, kita kena tahu selaku umat Islam, kita kena tahu kebenaran itu datang dari mana. Allah Subhanahu wa taala menyebut dalam Al-Quran dalam banyak tempat. Salah satu daripadanya ayat 147 surat Al-Baqarah. 147 dari surat Al-Baqarah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Al-haqqu mir rabbik fala takunanna minal mumtarin. Kebenaran adalah segala yang datang dari Tuhanmu. Oleh sebab itu jangan kamu jadi orang yang ragu-ragu.
Jangankan menolak, ragu saja tak boleh. Itu sebabnya Allah Subhanahu wa taala suruh para pendakwa, penceramah agar menyampaikan, berpesan dengan al-haq, wa tawasaw bil haq. Hendaklah kamu berpesan-pesan dengan al-haq. Itu sebabnya bila berdakwah mesti disertakan dengan kalamullah dan kalamur Rasul. Sebab al-haq hanya datang daripada Allah yang dibawa oleh Rasul. Itu makna takabbur, yaitu menentang kebenaran, menentang ayat Quran, menentang hadis Nabi yang sahih. Berapa banyak orang-orang yang fanatik dan ta'assub pada tuan guru. Sampai menolak ayat Quran dan hadis Nabi karena terlalu fanatik dengan tuan gurunya. Tak tahukah bahwa itu adalah takabur nomor 1? Jangankan menolak ayat Quran, jangankan menolak hadis Nabi, ragu-ragu saja, tuan saya, guru saya lebih tahulah. Saya tak mau terima. Walaupun awak bawa ayat Quran dan hadis Nabi. Na'udzubillahi min dzalik. Itu dia takabbur yang sebenar-benar takabbur. Yang menurut Nabi, jangankan sebesar batu, kerikil, sebesar tinju, sebesar debu pun, malah lebih kecil dari debu, zarrah, atom. Jika ada di dalam hati seseorang, dia tidak boleh masuk syurga. Ini yang Ustaz selalu ingatkan jemaah, belajar Quran, belajar sunnah. Bila tahu itu dari Al-Quran, itu dari sunnah, katakan sami'na wa ata'na. Jangankan menolak, ragu saja tak boleh. Ini yang Ustaz maksudkan. Nama Allah Al-Jamil ini perlu kita tahu. Baik, kita teruskan dengan makna Al-Jamil. Ustaz ingin ulang balik apa yang Ustaz selalu sebut berdasarkan hadis sahih riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim. Inna lillahi tis'atan wa tas'ina isma mi'atan illa wahida man ahsaha dakhalal jannah. Rawahul Bukhari wa Muslim. Allah memiliki 99 nama. 100 kurang 1. Siapa yang memeliharanya, dia layak masuk syurga. Apa makna siapa yang memeliharanya? Ada 3. Pertama, kita kena tahu nama tersebut memang nama Allah. Dalam hal ini, Al-Jamil memang nama Allah. Sebab ada dalilnya. Sahih Muslim. Yang kedua, apa makna Al-Jamil? Yang ketiga, berdoa dengan Al-Jamil. Okey. Kita berpindah kepada makna Al-Jamil. Makna Al-Jamal. Al-Jamal itu sifat. Al-Jamil itu nama. Makna Al-Jamal menurut bahasa ialah keindahan yang banyak. Keindahan yang banyak. Maknanya indah dari segala sisi. Yakni lawan daripada keburukan. Al-Jamal lawan daripada Al-Qabhu, iaitu buruk. Yang mencakupi keindahan pada perbuatan dan penciptaan. Lihat indahnya bukan dari sudut
ucapannya saja indah, perbuatannya juga indah. Allah Tuhan kita Jalla wa'ala Al-Jamil, Maha Indah. Keindahannya mencakupi segala-galanya. Segala keindahan berasal daripadanya. Dia Maha Indah dan suka kepada keindahan. Keindahannya sangat sempurna. Sesungguhnya segala keindahan yang zahir dan yang batin di dunia dan di akhirat adalah kesan daripada penciptaannya. Cantik macam mana pun wanita, sesuatu, handsome, ganteng, bagaimanapun lelaki, semuanya itu dicipta oleh Allah Subhanahu wa taala. Bayangkan macam mana cantiknya yang Maha Pencipta. Oleh itu jika demikian maka boleh digambarkan betapa indahnya zat yang daripadanya muncul segala bentuk keindahan. Allahu Akbar. Tentang keindahan Allah adalah sesuatu yang tidak akan mampu difikirkan dan tidak akan mampu untuk diperkatakan. Indahnya Allah, cantiknya Allah tak dapat kita ungkap dengan bahasa apapun. Nah sekarang kita pindah pula supaya lebih mantap lagi makna Al-Jamil, keindahan Allah, martabat keindahan Allah. Keindahan Allah dapat dibagi kepada 4 martabat. 4 kategori. 4 klasifikasi. Yang pertama sekali namanya Jamaluz Zat. Yang kedua namanya Jamalul Asma. Yang ketiga namanya Jamalus Sifat. Yang keempat namanya Jamalul Af'al. Ini yang kita katakan keindahan Allah itu mencakupi segala-galanya. Yang jika kita ingin klasifikasi, dia mencakupi 4 klasifikasi atau kategori. Pertama sekali, Jamaluz Zat. Indahnya zat Allah itu. Sebagaimana kita sama-sama maklum, Allah ada zat. Allah ada nama. Allah ada sifat. Allah juga ada perbuatan-perbuatan. Oleh sebab itu bila kita lihat dari segala angle, keindahan dan kecantikan Allah. Zatnya cantik, indah. Nama-namanya cantik, indah. Sifat-sifatnya juga cantik, indah. Perbuatan-perbuatan Allah juga cantik dan indah. Jadi untuk memudahkan pemahaman, martabat-martabat keindahan Allah itu ada 4. Kita urai semampu yang boleh. Pertama, Jamaluz Zat. Kita baca. Keindahan zat Allah. Tentang keindahan zat Allah ini, tidak ada seorang makhluk pun yang dapat mengetahui hakikatnya. Sebab kita tak nampak Allah. Sehingga penghuni syurga pun, walaupun mereka berada di dalam kenikmatan yang abadi, yang nikmat di dalam syurga tak dapat dibayangkan indahnya, yang keindahan syurga itu digambarkan oleh Nabi dalam sabdanya.
tidak mampu digambarkan oleh mata, tidak mampu digambarkan oleh telinga dan pemikiran makhluk. Namun ketika mereka melihat Tuhan mereka, melihat Allah, ingat ya, menurut akidah Ahlussunnah wal Jamaah, mustahil melihat Allah di dunia, tapi memungkinkan melihat Allah di akhirat, khas bagi penghuni syurga. Mudah-mudahan kita termasuk ke dalam golongan bukan saja layak masuk syurga Allah, tapi juga layak melihat wajah Allah. Namun ketika mereka melihat Tuhan mereka, ini orang-orang dalam syurga, dan sangat gembira dan terpesona menikmati keindahan wajahnya, membuat mereka lupa dengan segala keindahan dan kenikmatan syurga. Malahan mereka menginginkan jika boleh dapat berkekalan menikmati keindahan Allah Azza wa Jalla. Itulah kemuncak segala nikmat. Ustaz ulas sedikit supaya lebih mantap. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah gambarkan keindahan syurga dengan mengatakan, al-jannatu, syurga itu, ma la ainun ra'at, apa yang matamu tak pernah tengok keindahan itu. Wala udhunun sami'at, yang kemerduan di dalam syurga telingamu tak pernah dengar sepanjang hidupmu di dunia. Wala khatara fi balil bashar. Malah kata Nabi, keindahan dalam syurga itu yang akalmu tak pernah fikir. Begitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menggambarkan keindahan syurga. Lalu ketika Allah Subhanahu wa taala menampakkan dirinya kepada penghuni syurga yang sedang enjoy, berseronok-seronok dengan pasangan, dengan hiburan, dengan makanan, dengan minuman, lalu Allah Subhanahu wa taala menampakkan dirinya sehingga mereka semua terpesona melihat ke atas. Lalu Allah Subhanahu wa taala pun ucapkan salam kepada mereka. Assalamualaikum ya ahlal jannah. Selamat sejahtera untuk kamu sekalian wahai penghuni syurga. Mula-mula datangnya dalam bentuk cahaya. Kemudian Allah menampakkan wajahnya. Semua penghuni syurga mendongakkan mukanya ke atas, lalu melihat Allah Azza wa Jalla. Istilah orang-orang kita, tak berkedip matanya melihat karena terpesona melihat keindahan dan kecantikan wajah Allah. Inilah yang dimaksudkan oleh ayat Al-Quranul Karim dalam surat Yasin. Ustaz tidak begitu pasti, mungkin ayat 48 atau 58, antara dua itu, firman Allah. Salamun qawlam min Rabbir Rahim. Selamat sejahtera. Itulah ucapan Tuhan yang Maha Pengasih. Tafsiran ayat itu bahwa Allah mendatangi syurga, lalu penghuni syurga semuanya mendongak ke atas melihat cahaya, tiba-tiba mereka melihat wajah Allah.
Ini yang digambarkan. Zat Allah itu maha cantik. Jadi dapatlah disimpulkan dengan melihat wajah Allah. Jamalul Zat membuat penghuni syurga sampai lupa dengan keindahan-keindahan yang mereka kecapi ketika itu. Dengan pasangan, dengan makanan, dengan minuman, hiburan. Semua lupa. Karena terpesona, ini memberi isyarat bahwa melihat wajah Allah itu nikmat yang paling tinggi di dalam syurga. Kemuncak nikmat. Itu pemahaman. Yang kedua, kita berpindah kepada yang kedua. Jamalul Asma. Keindahan nama-nama Allah. Semua nama Allah adalah baik belaka. Itu sebabnya Al-Asma adalah plural daripada isim, nama. Asma itu jamaknya diikuti dengan Al-Husna, yaitu yang paling indah, yang paling cantik. Nama-nama Allah indah belaka. Dan tidak ada yang boleh mengatasi keindahan dan kesempurnaan nama-namanya. Allah Subhanahu wa taala berfirman menyatakan hal ini. Hal ta'lamu lahu samiyya? Apakah kamu mengetahui ada seseorang yang sama dengan dia yang patut disembah? Ini namanya pertanyaan mengingkari, istifham lil inkar. Tidak ada, jawabannya tidak ada yang boleh menyamakan keindahan nama-namanya. Maryam ayat 65. Allah Subhanahu wa taala berfirman pada ayat 180 dari surat Al-A'raf, "Walillahil asmaul husna fad'uuhu biha." Allah memiliki nama-nama yang indah-indah. Oleh sebab itu berdoalah kepadanya dengan doa-doa tersebut. Maaf, dengan nama-nama tersebut. Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Razzaq, Ya Sami, Ya Basir, Ya Hakim, Ya Alim. Itu maksudnya. Kita disuruh berdoa dengan menyebut nama-nama Allah. Okey. Yang ketiga, Jamalus Sifat. Keindahan pada sifat-sifat Allah. Allah memiliki sifat yang sangat sempurna, sangat tinggi, sangat agung, sangat luas. Dan sifatnya mempunyai kaitan yang sangat berat, yang sangat banyak. Sehingga tidak ada satu sifat pun kesempurnaan, melainkan berkaitan dengan sifatnya. Tidak ada. Katakan cantik macam manapun manusia itu. Namun mereka tidak akan dapat menandingi kecantikan Allah. Pernah satu peristiwa seseorang dikatakan, wallahu a'lam, dikatakan terpesona dengan lukisan Mona Lisa. Lalu seorang ulama mendekati. Begitu dia melihat potret Mona Lisa, begitu terpesona dan terpegun. Lalu ulama bertanya, indah bagaimanapun potret Mona Lisa, hebat, betul tak bahwa pelukisnya yang melukis itu adalah lebih hebat dari potret itu? Lalu orang tersebut mengakui, yes, lagi hebat pelukis. Lalu ulama meneruskan, kalau pelukis itu seorang manusia, betul tak adalah lebih hebat lagi yang mencipta manusia tersebut sebagai pelukis? Akhirnya dia mengakui hebatnya Allah Subhanahu wa taala
yang Maha Pencipta pelukis, yang mampu melukis potret tersebut begitu indah. Allahu alam dari sudut mana indahnya, tidak memberi gambaran. Punca keindahan itu adalah daripada Maha Pencipta. Itu maksudnya. Itu maksudnya. Kalau kita lihat gambar-gambar yang diambil di negeri Cina, gunung ganang, tumbuh-tumbuhan, buah-buahan yang colorful, memang kita terpesona. Tapi mengapa tidak fikir bahwa yang mencipta itu lagi indah? Yes, itu maksudnya. Itu maksudnya. Sehingga makhluk tidak mampu untuk menggambarkan sebagai sebahagian daripada kesempurnaan sifat-sifat Allah. Malah tidak mampu diungkapkan oleh lidah manusia. Khasnya sifat-sifat ar-rahmah, kasih sayang, al-bir, kebajikan, al-ihsan, kebaikan, al-jud, kemurahan, al-karam, kemuliaan. Kesemua sifat itu adalah kesan daripada keindahan sifatnya Allah Subhanahu wa taala. Yang keempat, martabat jamalul af'al, keindahan perbuatan-perbuatan Allah. Semua perbuatan Allah adalah baik dan indah belaka. Sebab perbuatan Allah berkisar di antara kebajikan dan kebaikan Allah yang sentiasa terpuji dan disanjung serta disyukuri, dengan keadilannya yang senantiasa terpuji. Sebab semua perbuatannya pasti ada hikmah kebijaksanaannya. Tidak ada sedikit pun pada perbuatannya yang tercela dan sia-sia, serta tidak sedikit pun ada unsur kezaliman atau penganiayaan. Yang ini perlu kita fahami. Sebab ada orang yang bertanya, kalau Allah itu indah, mengapa Allah Subhanahu wa taala juga cipta makhluk yang buruk, yang tidak cantik? Mengapa Allah Subhanahu wa taala cipta sebahagian anak cucu kita ada yang kurang sempurna sifatnya? Mengapa ada anak-anak yang Allah cipta Down syndrome? Mengapa Allah Subhanahu wa taala cipta seseorang mandul kedua-duanya suami istri sehingga tak punya zuriat? Mengapa Allah jadikan yang ini cantik, yang ini tidak cantik? Mengapa Allah jadikan yang ini ada jodoh, yang ini tak ada jodoh sampai meninggal dunia? Jangan buruk sangka pada Allah. Semua penciptaan Allah ada hikmah di baliknya. Allah Subhanahu wa taala cipta ada di antara anak atau cucu kita yang kurang sempurna. Karena Allah Subhanahu wa taala ingin menguji kita. Sampai di mana kesabaran kita. Yang apabila kita dapat sabar, diberi oleh Allah sesuatu yang kurang kita senangi, barangkali itu di antara jalan Allah untuk membahagiakan kita di akhirat. Andai kata Allah SWT jadikan anak cucu kita kurang sempurna akalnya, bukankah itu berarti Allah ingin jadikan cucu dan anak kita yang tidak sempurna akalnya itu menjadi penghuni syurga? Sedangkan anak-anak kita yang cantik, pintar, sempurna,
belum tentu akan jadi penghuni syurga. Barangkali ada orang-orang tertentu yang Allah Subhanahu wa taala tidak berikan jodoh. Mesti ada hikmahnya. Barangkali anak itulah kelak yang akan jadi penghuni syurga, karena dia yang akan memelihara ibu bapaknya yang sudah stroke, yang sudah paralyzed. Sedangkan anak-anak yang ada pasangan masing-masing sibuk dengan hal masing-masing. Sekedar contoh. Jangan kita lihat sesuatu keburukan yang menimpa kita 100% membawa makna buruk. No. Besar kemungkinan orang yang kelihatannya tidak handsome, sumbing barangkali, nasibnya di akhirat akan lebih berbahagia berbanding orang yang handsome, orang yang cantik. Sebabnya Allah Subhanahu wa taala melalui lisan Rasulnya, hadis sahih riwayat Imam Muslim bersabda, baginda Rasul bersabda, "Innallaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum, walakinnallaha yanzuru ila qulubikum wa a'malikum." Sesungguhnya Allah tidak lihat pada wajahmu. Allah juga tidak lihat pada duitmu, hartamu. Tapi yang Allah lihat adalah hatimu. Yang Allah lihat adalah amal salehmu. Sila compare, buat perbandingan antara Abu Lahab dengan Bilal bin Rabah. Bilal bin Rabah orang Afrika, tidak cantik, tidak handsome. Latar belakangnya hamba abdi, hamba sahaya. Abu Lahab pula handsome, banyak harta, punya status. Yang satu confirm neraka, tabbat yada abi lahabi wa tab, ma aghna anhu maluhu wa ma kasab, saya selana ranzata lahab. Confirm Abu Lahab dilempar dalam api yang bernyala-nyala. Berbeza dengan Bilal, walaupun tidak handsome, tapi yang Allah lihat itu amalmu dan hatimu. Hati maknanya imanmu, akidahmu, amalmu, ketaatanmu. Sebabnya para ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah membuat satu kaedah, formula. Al-qurbu fil ansabi la yanfa' ma'al bu'di fil asbabi. Kedekatan pada keturunan tidak bermanfaat andai kata jauh daripada sebab. Maksud sebab ini, usaha-usaha untuk masuki syurga. Betul tak sebab-sebab untuk memasuki syurga ada pada Bilal? Beriman kepada Rasul, beriman pada Allah, tukang azan pula. Walaupun tidak ada kecantikan, walaupun tidak ada kekayaan, walaupun tidak ada kedudukan, tapi semuanya ada pada Abu Lahab. Handsome-nya, hartanya yang banyak, punya istri Ummu Jumail yang cantik, punya kedudukan, uncle-nya Rasul. Itu sebabnya jangan terlalu bangga dengan keturunan. Walau awak keturunan Nabi. Jangan terlalu bangga dengan habaibnya awak, syarifahnya awak. Sebagaimana jangan terlalu bangga dengan gelaran tun.
Tan Sri, Puan Sri, Datin, Datin Sri. Tak ada apa itu semuanya di sisi Allah. Andai kata tidak memiliki akidah yang betul, sahih, dan amal soleh. Itu maksudnya. Jangan bangga dengan kecantikan. Jangan. Sebab itu bukan penentu kebahagiaan di akhirat. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Bahkan dalam semua perbuatan Allah pasti terdapat kebaikan dan petunjuk, cahaya, rahmat dan keadilan. Allah berfirman, Inna Rabbi ala siratim mustaqim. Sesungguhnya Tuhanku di atas jalan yang lurus. Surat Hud ayat 56. Maksudnya, Allah senantiasa berbuat adil. Allazi ahsana kulla syai'in khalaqa. Yang membuat segala sesuatu yang dia ciptakan sebaik-baiknya. As-Sajdah ayat 32. Sajadah ayat 7. Surah yang ke-32. Segala bentuk keindahan di dunia dan di akhirat adalah kesan nyata daripada keindahannya Allah. Oleh itu, bagaimana keindahannya dapat diungkapkan? Tak mampu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai makhluk yang paling arif tentang Allah, sebab beliau menerima wahyu. Tapi baginda pernah bersabda, coba perhatikan, la uhsi sana'an 'alaika kama asnaita 'ala nafsik. Rawahu Muslim. Aku tidak mampu ya Allah untuk menghitung sanjungan terhadapmu sebagaimana sanjunganmu terhadap dirimu sendiri. Hadis riwayat Imam Muslim. Itu sebabnya Allah Subhanahu wa taala suka kalau kita menyanjung, membaca ayat-ayat Qur'annya. Itu sebabnya Ustaz pernah jelaskan, doa ada dua jenis. Ada doaul masalah, ada namanya doa usana. Doaul masalah, kita berdoa pada Allah sambil meminta. Doa usana, kita memuji Allah Subhanahu wa taala sedangkan di dalam hati kita meminta sesuatu. Cuma tidak diungkapkan. Cuma ungkapan itu kita nyatakan dalam bentuk puji-pujian kepada Allah. Itu sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hadis sahih, afdalud doa alhamdulillah. Sebaik-baik doa adalah alhamdulillah. Sebaik-baik doa adalah alhamdulillah. Allahu akbar. Allahu akbar. Itu sebabnya ketika Ustaz mengedit balik dan menambah lagi apa yang perlu ditambah dalam tafsir surat Al-Fatihah, ketika menyebut tentang rahasia alhamdulillah. Allahu akbar. Apa kelebihan yang ada pada alhamdulillah? Luar biasa. Kalau sudah siap dicetak nanti, bagi Ustaz, wajib setiap para jemaah memiliki buku tersebut. Luar biasa. Bayangkan, Quran keseluruhannya, induknya, intinya adalah Al-Fatihah. Macam mana hendak menggambarkan Al-Fatihah? Sila baca buku tersebut. Sampai-sampai dikatakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, hendak menunjukkan alhamdulillah ini segala-galanya.
Alhamdulillah adalah amalan pertama, dan alhamdulillah adalah doa yang terakhir bagi penghuni syurga. Lalu dibawa riwayat, setelah Nabi Adam dicipta oleh Allah daripada tanah, lalu Allah Subhanahu wa taala masukkan roh melalui kepalanya. Begitu masuk saja dia bersin dan dia ucap alhamdulillah. Ini ucapan pertama atuk kita Adam. Dan yang terakhir pula doa, wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Doa orang dalam syurga dengan selalu menyebut alhamdulillah. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Jadi manusia bermula dengan alhamdulillah, begitu masuk roh Adam melalui kepalanya, dia bersin, dia ucap alhamdulillah. Itu ucapan pertama Adam. Dan doa terakhir, wa akhiru da'wana, dan akhir sekali doa kita alhamdulillahirabbil alamin. Sampai ada jemaah langsung booking beberapa kitab tafsir surat Al-Fatihah pagi tadi. InsyaAllah Ustaz akan maklumkan bila siap dicetak. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Okey. Jadi terakhir kita sebut tadi doa ada dua macam. Doa ul masalah atau doa ut talab, doa sambil meminta. Yang kedua doa usana. Sehingga Allah Subhanahu wa taala berfirman. Maksud Ustaz Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda bahwa Allah telah berfirman dalam hadis qudsi, aku akan beri terhadap orang yang menyanjung aku lebih banyak daripada aku beri kepada orang yang meminta. Hadis yang lain, sabda Nabi, siapa yang menyibukkan dirinya dengan membaca Al-Quran, disibukkan dengan membaca Al-Quran daripada meminta, Allah akan beri orang yang membaca Al-Quran lebih banyak daripada orang yang meminta. Tidak memberi satu gambaran bahwa menyanjung dan memuji Allah ini sangat-sangat mustahab. Okey, sekarang kita berpindah kepada kehebatan Al-Jamil. Apa dia kehebatan? Di antara kehebatan nama Allah Al-Jamil ialah, pertama, jika disingkap keindahan wajahnya, keindahan wajah Allah itu bila disingkap, niscaya segala-galanya akan terbakar. Ini melalui beberapa hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa antara lain? Nama Allah Al-Jamil tergambar dengan jelas di dalam sabda Nabi ketika menjelaskan tentang betapa hebatnya sifat keindahan Allah. Hijabuhun nur, lau kashafahu la harakat subhat wajhi man taha ilahi basaruhu min khalqi. Hijab Allah itu, penutupnya, penghalangnya adalah cahaya. Seandainya dia menyingkapkannya, cahaya itu, niscaya sinar wajahnya akan membakar apa saja daripada makhluknya
yang dapat dicapai oleh pandangan. Hadis ini sahih, riwayat Imam Tirmizi daripada Malik bin Anas. Kalau demikian keadaan seluruh makhluk, kalau demikian keadaan seluruh makhluk dan boleh terbakar jika disingkap kehebatan sinar wajah Allah, maka tidak dapat dibayangkan betapa hakikat wajah Allah dari sudut keagungannya, kemuliaannya, kesempurnaannya dan kebesarannya. Abdullah ibnu Abbas radhiyallahu anhuma berkata, "Hujibat dzatu bis sifat wa hujibat sifatu bil af'al. Fama zannuka bi jamali hujiba bi awsafil kamal wa sitra bi nu'util azamati wal jalal." Coba dengar kata-kata sahabat yang paling pakar dalam Al-Quran, Abdullah ibnu Abbas. Zat Allah dihijab dengan sifat-sifatnya. Mana yang Allah kita tak boleh tengok. Kita hanya boleh mengetahui tentang Allah melalui sifat-sifatnya. Dan sifat-sifatnya pula dihijab dengan perbuatan-perbuatannya. Sifat Allah kita dapat tahu melalui perbuatan ciptaannya. Langit, bulan, bintang, matahari. Dari situ kita akan dapat tahu kebesaran dan kehebatan Allah. Maka apakah pendapatmu tentang keindahan yang dihijab oleh sifat kesempurnaan, yang terselindung oleh sifat-sifat keagungan, kebesaran itu? Tak dapat kita bayangkan. Sekali lagi kita berdoa mudah-mudahan kita termasuk ke dalam golongan orang-orang yang layak melihat wajah Allah di dalam syurga nanti. Amin ya rabbal alamin. Yang kedua, kehebatan wajah Allah atau keindahan Allah. Allah lebih indah jika dibandingkan dengan segala keindahan makhluknya. Sebagaimana Ustaz jelaskan tadi. Indah dan cantik macam mana pun. Lagi cantiklah yang mencipta semua kecantikan dan keindahan itu. Yang ketiga, wajahnya tidak dapat dilihat di dunia dan mengatasi semua keindahan syurga. Di dunia, kita tak boleh lihat siapa kita berbanding dengan Nabi Musa yang boleh bercakap dengan Allah. Sebabnya beliau mendapat gelaran Kalimullah. Pernah meminta kepada Allah untuk melihat wajah Allah. Allah kata tak boleh, wahai Musa. Tapi setelah mendengar kata-kata Allah yang didengar oleh Musa sehingga boleh berinteraksi, berkomunikasi tanpa melalui malaikat Jibril, itu kelebihan Nabi Musa. Kelebihan itu tidak ada hatta pada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga beliau terminta melihat wajah Allah. Setelah minta beberapa kali walaupun Allah kata tak boleh, akhirnya Allah kabulkan juga. Kalau engkau ingin melihat wajahku, lihatlah bukit itu. Jika engkau mampu melihat bukit itu, bermakna engkau dapat melihat aku. Allah Subhanahu wa taala hanya kirim nurnya saja. Nurnya, cahayanya saja. Sebab salah satu daripada nama Allah adalah Nur. Begitu Nabi Musa menatap bukit yang Allah kirim nurnya saja di bukit itu, Musa langsung pingsan. Tak mampu, baru melihat nurnya saja. Macam mana kalau kita melihat langsung innalillah? Nabi Musa pingsan. Itu sebabnya ketika Aisyah radhiyallahu anha, isteri Rasul bertanya, "Ya Rasulullah, apakah di malam Mi'raj Tuhan melihat Allah?" Ketika Mi'raj, Nabi hanya jawab, "Nurun anna ra'aitu." Hanya cahaya, wahai Aisyah. Macam mana aku dapat melihatnya? Maknanya Nabi pun tak dapat melihat Allah ketika Mi'raj. Di atas jawaban itulah akhirnya Aisyah berkata,
Siapa mendakwa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam melihat Allah ketika Mi'raj, fahuwa kadzib. Dia adalah pembohong besar. Itu sebabnya pagi tadi ada yang bertanya pada Ustaz, Pak Ustaz, apa pandangan Ustaz terhadap orang yang dalam berzanji memuji Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Saya pernah mendengar seorang ulama dari Mekah, yaitu Syekh Allahyarham, Syekh Al-Mandili, mengatakan perbuatan itu boleh bawa syirik. Dengan mengatakan, anta nurun fauqa nur. Engkau, hai Muhammad, adalah nur mengatasi semua nur. Untuk pengetahuan hadirin dan hadirat, khasnya yang biasa dengan berzanji. Berzanji bukan kalamullah, bukan kalamur Rasul. Itu adalah puji-pujian yang dikarang oleh seorang yang bernama Al-Barzanji, yang berasal dari Iraq, Ja'far Al-Barzanji. Di dalamnya terdapat unsur-unsur yang melampau batasan dalam memuji Nabi Muhammad. Antara lain, Nabi dikatakan, anta nur fauqa nur. Engkau adalah cahaya mengatasi semua cahaya. Dia boleh merosakkan akidah. Betul. Ustaz setuju. Boleh merosakkan akidah. Allah di dalam Al-Quran, dalam surat An-Nur hanya menyebut, Allahu nurus samawati wal ard. Allah adalah cahaya langit dan bumi. Allah nur. Nabi Muhammad kita katakan, Nabi Muhammad nur mengatasi semua nur. Nabi sallallahu alaihi wasallam sangat melarang memuji baginda secara keterlaluan. Sebabnya baginda bersabda, la tutruni kama ataratin nasara ibn Maryam. Faqulu Abdullah wa Rasul. Jangan kamu memuji aku melampau-lampau sebagaimana pujian orang Nasrani Kristian terhadap Isa putra Maryam. Tapi panggillah aku Abdullah, hamba Allah, wa Rasuluh, atau Rasulullah. Itu saja. Nabi yang cakap. Memang kita patut puji Nabi, tapi jangan keterlaluan. Anta Rasulullah, itu martabat yang paling tinggi. Habibullah, tak mengapa. Nabiullah, itu derajat yang paling tinggi. Khalilullah, kesayangan Allah. Nah, sekarang sampai kita ke bahagian yang terakhir, yaitu kesan iman kita kepada nama Allah Al-Jamil. Jika umat Islam benar-benar yakin dengan nama Allah Al-Jamil ini, maka akan terserlah pada diri Muslim dan Muslimat tersebut beberapa sifat terpuji berikut. Nah, ini yang Ustaz katakan. Setelah 1 jam 5 minit kita bercakap tentang nama Allah Al-Jamil, ada kesan atau tidak dalam hati kita yang akhirnya membentuk jati diri kita, sikap kita. Pertama, orang tersebut dia akan menghias dirinya dengan keindahan zahir dan batin. Pakaiannya kemas, segala-galanya kemas, smart, cantik, zahir. Dalam hatinya ikhlas, sabar, tawakal, itu batinnya. Cinta kepada Allah. Tidak akan bangga dengan kecantikannya. Tidak akan bangga dengan segala nikmat yang dia perolehi. Apakah punya kedudukan, apakah punya harta yang banyak, apakah punya ilmu yang banyak. Sebab dia tahu
yang bagi dia ini semua adalah yang maha cantik. Jika manusia meyakini akan kesempurnaan dan keindahan pada nama Allah, sifat Allah, perbuatan Allah, yang kesemuanya itu menunjukkan betapa kesempurnaan dan keindahan zat Allah, nescaya pasti akan mantaplah kecintaan hati mereka kepada Allah Azza wa Jalla. Oleh sebab itu, sewajarnya lah hambanya tersebut akan beribadat dan mengabdikan dirinya dengan nama yang agung itu. Untuk apa dia agungkan tuan gurunya? Hormat, memang perlu hormat. Tapi bila tuan guru kita mengajar yang bukan daripada Allah dan Rasulullah, sorry lah, abaikan. Atau segala yang datang dari nenek moyang kita, jangan terlalu bangga dengan nenek moyang kita, sehingga segala apa yang diwarisi dari mereka kita patuhi, sehingga orang datangkan ayat Quran tolak, hadis Nabi tolak. Ini dia takabur nomor 1. Jangankan sebesar ibu jari takaburnya, sebesar zarrah pun haram dia masuk syurga. Ini kita dah jelaskan dari awal. Sebenarnya inilah yang rahasianya Uday selalu ulang-ulang. Tolong jangan salah faham. Bukan bermaksud tidak menghina orang-orang tertentu. Dari kalangan habaib ke, dengan kalangan kiai ke, wali-wali Allah, no. Sama sekali tidak tersemat di hati ini untuk menghina orang. Siapalah kita? Tetapi untuk menyelamatkan orang ramai, kita perlu sebut segala ajaran yang berkaitan dengan agama yang tidak ada sumber dari Quran dan Sunnah. Walaupun yang menyampaikan itu wali besar, orang alim yang sangat tinggi, ikut sifat Imam Asy-Syafi'i. Jika pendapat aku bercanggah dengan hadis yang sahih, campak olehmu. Bukan hadis yang sahih dicampak, bukan. Pendapatku campak ke tembok. Ambil hadis yang sahih. Itu baru hadis. Macam mana dengan Al-Quran? Allahu Akbar. Yang kedua, dia akan menjadi muslim dan muslimat yang senantiasa bersih, luar dalam, zahir batin. Dia akan menjadi insan yang bukan saja menjaga kebersihan jasmaninya, tetapi juga rohaninya. Badannya, pakaiannya, dan tempatnya senantiasa bersih dari najis dan kotoran. Sedangkan hatinya senantiasa dihiasi dengan sifat ikhlas, akidah yang baik, iman yang baik, berbaik sangka, serta bersih dari segala bentuk penyakit hati. Seperti syirik, riak, takabur, hasad, dengki, buruk sangka, dendam, dan segala bentuk dosa. Ingat kata-kata Nabi tadi. Ketika Nabi bersabda, tidak akan masuk syurga orang yang jika di dalam hatinya ada sifat takabur, walau sebesar atom. Mendorong sahabat bertanya, bagaimana pandangan Tuan? Apakah juga termasuk takabur orang yang memakai pakaian yang cantik, memakai sepatu yang cantik? Kalau Ustaz boleh tambah hari ini, beg yang mahal-mahal, perhiasan yang mahal-mahal, cincin permata, tidakkah itu juga termasuk takabur ya Rasul? Nabi jawab, la. Innallaha jamil yuhibbul jamal. Allah cantik dan Allah suka kepada yang cantik-cantik. Yang aku maksudkan takabur itu adalah menolak kebenaran dan menghina atau merendah-rendahkan manusia lain. Yang ketiga,
dia akan memperlihatkan kesan nikmat Allah kepadanya. Dia senantiasa akan memperlihatkan kesan-kesan nikmat Allah kepadanya dalam kehidupan seharian. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Innallaha jamilun yuhibbul jamal." Sesungguhnya Allah itu indah dan menyukai keindahan. Ini hadis yang lain. Wa yuhibbu an yara athara ni'matihi ala 'abdihi wa yabghudul bu'sa wal taba'us. Dia menyukai untuk melihat bukti kenikmatannya atas hambanya, dan dia membenci orang yang hanya memperlihatkan kesusahan dan berpura-pura susah atau miskin. Ini sesuai dengan firman Allah pada penghujung surat Ad-Duha. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Dan terhadap nikmat Tuhanmu hendaklah kamu nyatakan. Bila dapat nikmat, bantu keluarga. Walaupun tak diminta. Itu maksudnya nampakkan nikmat Allah yang Allah beri padamu untuk kamu sebarkan pada orang lain. Kongsi, share pada hari ini. Allah bagi awak nikmat. Sebenarnya Allah nak menguji awak syukuri atau tidak nikmat itu. Ini tidak. Bila dapat kesusahan ekonomi atau bisnes merudum, heboh satu kampung diberi, aduh saya banyak rugi, ada banyak rugi. Tapi bila dapat untung, diam. Tidak. Kalau memang dapat keuntungan, buat. Makan-makan, panggil jiran tetangga. Walaupun tidak ditanya, beritahu. Alhamdulillah, baru-baru ini adalah sedikit pertambahan keuntungan. Itu maksudnya. Beritahu. Bukan hanya ketika ekonomi atau bisnes merudum. Sibuk, sebut. Tapi ketika dapat untung, diam saja. Begitu juga bila awak diberi oleh Allah ilmu yang mendalam. Jangan untuk diri sendiri. Sebar pada ahli keluarga, kaum kerabat, dan orang ramai. Itu makna wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Allah Subhanahu wa taala akan tanya kepada orang yang ada ilmu. Bila ternyata masyarakatnya banyak yang jahil, syirik, khurafat, bid'ah. Ada orang yang ada ilmu di kalangan itu. Mereka akan ditanya, kamu tahu perkara itu bid'ah, syirik, khurafat. Mengapa kamu tidak maklumkan pada orang ramai? Masalah mereka ikut tak mau ikut itu bukan kamu, bukan urusanmu, itu urusan aku. Allahu Akbar. Ini yang membuat kita, apa yang kita rasa perlu ditegur, tegur aja. Orang mau ikut, alhamdulillah. Tak mau ikut, tanggung sendiri. Itu maksudnya. Kesan daripada yakin Allah punya nama Al-Jamil terhadap apa saja nikmat yang dia miliki. Tak kiralah nikmat itu. Tenaga pemikiran, kekayaan, ilmu, sebar-sebarkan. Hadis Abu Ahwas Al-Yushami katanya, Ra'anin Nabi sallallahu alaihi wasallam wa alayya atmar. Faqala hal laka min mal? Qala na'am. Min ayyi mal? Qultu min kulli ma ati min al-ibil wasya. Qala faltura ni'matu wa karamatu alaik. Rawahu Muslim.
Ini menguatkan lagi bila kita dapat nikmat, kita mesti nampakkan nikmat Allah itu di dunia ni lagi, kena nampakkan. Coba dengar baik-baik hadis ini. Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah melihat aku. Kata Abu Al-Ahwas. Rasulullah pernah melihat aku memakai pakaian yang lusuh, kumuh. Yang tak elok, aku pakai pakaian yang tak elok. Lalu baginda bertanya, "Adakah kamu mempunyai harta, wahai Ahmas?" Jawabnya, "Benar, ada ya Rasulullah." Baginda bertanya lagi, "Harta dari mana sumbernya?" Aku menjawab, "Dari penghasilan onta dan kambingku. Aku ada ternakan kambing dan onta." Apa kata Nabi? Yang melihat Ahmas memakai pakaian yang lusuh. Kata baginda, "Hendaklah diperlihatkan nikmat Allah dan kemurahannya yang telah Dia anugerahkan kepadamu. Kalau kamu punya harta, mengapa masih pakai pakaian seperti ini?" Sebab itu bila mampu membeli kereta yang cantik, beli. Jangan orang kafir saja pakai kereta-kereta mewah, rumah-rumah mewah. Kita pakai kereta buruk saja padahal kita kaya, tapi dengan syarat tentunya kita beli dengan harta yang halal, walaupun dengan pinjaman. Tak menjadi masalah. Tidak jadi masalah. Kalau kita ada income yang halal, nampakkan. Pakaian kita cantik, kereta kita juga cantik, rumah kita cantik, asalkan dari sumber yang halal. Jangan serba lekeh. Na'udzubillah min dzalik. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Adapun doa yang pernah diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam bab atau ada kaitannya dengan nama Allah Al-Jamil. Ini pernah diajar oleh Nabi. Allahumma inni as'aluka ladzatan nazar ila wajhik wa syauqa ila liqa'ik fi ghairi dharra mudirrah wa min fitnatin mudillah. Allahumma zayyidna bizinatil iman waj'alhu daltan muhtadin. Rawahu An-Nasa'i an Ammar bin Yasir. Coba dengar baik-baik terjemahannya. Ya Allah, aku memohon kepadamu kenikmatan memandang wajahmu. Tadi kita dah jelaskan. Memandang wajah Allah di dalam syurga, kemuncak segala nikmat. Kita mohon, ini doanya. Dan kerinduanku berjumpa denganmu. Tidak dalam keadaan susah dan membahayakan atau fitnah cobaan yang menyesatkan. Ya Allah, hiasilah hati kami dengan hiasan keimanan dan jadikanlah kami termasuk golongan orang-orang yang diberi petunjuk dan suka memberi petunjuk kepada orang lain. Hadis riwayat An-Nasa'i dari Ammar bin Yasir dan hadis ini dinilai sahih oleh Syekh Nasruddin Albani. Hadirin dan hadirat, sampai di sini dulu. Kita akhiri dengan doa ini. Antara lain, Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ya Allah, ampunkanlah dosa kami dan dosa kedua ibu bapa kami. Dan cucurilah mereka rahmat-Mu, ya Allah, sebagaimana mereka telah mendidik kami sejak dari kecil. Ya Allah, berilah kami pasangan hidup dan zuriat keturunan yang menyedapkan pandangan mata dan hati kami.
dan jadikanlah kami pemimpin bagi orang-orang yang bertakwa. Allahumma inna nas'aluka ladzatan nazara. Allahumma inna nas'aluka ladzatan nazar ila wajhik wa syauqa ila liqa'ik fi ghairi dharra mudirrah wa min fitnatin mudillah. Allahumma zayyinna bizinatil iman waj'alhu hudatan muhtadin waj'alhu hudatan mahdiyin. Ya Allah, ya Tuhan kami memohon kepadamu kenikmatan memandang wajah-Mu dan kerinduan berjumpa denganmu, tidak dalam keadaan susah yang membahayakan atau fitnah atau cobaan yang menyesatkan. Ya Allah, hiasilah kami, hiasilah hati kami dengan hiasan keimanan, dan jadikanlah kami termasuk golongan orang-orang yang diberi petunjuk dan suka memberi petunjuk kepada orang lain. Allahumma khtim lana bihusnil khatimah wa la takhtim alaina bisu'il khatimah. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Hadirin dan hadirat, sebelum kita baca doa kafarat atau penutup majlis, Ustaz ingin betulkan sedikit. Ada satu baris yang tersalah tulis, Ustaz. Allahumma inni as'aluka lazzatan nazari ila wajhik. Ustaz tertulis lazzatan nazara, bukan nazara. Ra itu berbaris di bawah sebab dia mudhafun ilai. Walaupun maknanya tidak berubah, tapi memenuhi kaedah atau grammar bahasa Arab, an-nazar itu bila terletak setelah lazzata, dia menjadi an-nazari. Tertulis, Ustaz ulang, Allahumma inni as'aluka lazzatan nazara. Itu salah bila baris ra itu di atas. Yang betulnya lazzatan nazari ila wajhik. Jadi Ustaz baca yang betul, Allahumma inni as'aluka lazzatan nazari ila wajhik, hingga akhirnya. Mudah-mudahan dapat diperbetulkan, dan pada edisi yang akan datang Ustaz akan betulkan. Bismikallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Sampai jumpa lagi esok insya-Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Okey, alhamdulillah, syukur. Okey, Maya, betul.